Nilip constituency along Autonomous State Demand Committee, ASDC a-candidate Jotson Bey aphan kangthum karni ajaimek kepadopon. Lakhai 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Marjong Club along pini Jangmi achiklo niphai 15 arni Autonomous State Demand Committee, ASDC MP a-candidate akhai Jotson Bey aphan Nilip constituency along kangthum karni ajaimek kepadopon. Bangso amei along Nilip constituency along ameiphu akhai Maisonti Sen pensi mei chariponlo. Bangso amei along ex EM Singnot Kro, akhai Sunil Tokbi, ASDC CC lapen non MP election along ASDC pen kachepatedunji abangphu Karbi Anglong Autonomous Council along ex EM Jotson Bey lapen penan ASDC asong aphan kekroi rat atum chetongdunsi bangso amei mesen pen pachunpon long pamelo. Chokihola pen Philip Tisso, Luti Kimi News, Karbi Anglong. J.I. Kathar alongli ahemso Anjali Ingti Kathar pu ketok detpe rat atum itum dukli puma. APHLC leader penapot, J.I. Kathar inut IAS retire amonit penapot dukli puma dei itum. Jongsi alangphan si ingsa ise dukli pulangte mo kevangji lang ave. Pini anuttin ahem asor sitame amethang methang akurti tokpon lapu ma. Lasi halabangke pini phere meme lapen hiji meme. Apotsi pini J.I. Kathar along kedodun pini dak itum Nilip ahavar along sitame nangtum sitame matha parsik nangji lapen nangtum asong japo aphan charju nangji. Kachelem alam kali, pini itum khei, Karbi atum khei kangthim, kheipi, ejutang ejubat ingchopik pu abang nang itum aphan nangkematha lapen nangkehok, lapensi itum Sixth Schedule ajakong sitame kelong. Pini laso Sixth Schedule ajakong ke pini itum ketheklong abangke apenan ahem asor amen ta apenan akur kopima halaso akur si chetokpon. Lahelo ma itum Sixth Schedule kachinghon keklem akam lo ma. Deng, mei along neli, maso Nilip arat along, neli pini kevang pen. Non du kevangji labangso MP election along neli Nilip constituency along pen kehaiponji aphan neli chethe. Neli thedolo, the dak pini kevang pen, posa pine de, masi mui roi ne de. Lasi amut ke, chetong an ta ladak ke kam keklem atum leader atum si, songja atum si chetong. Tangte sir, non la MP kilik ahut nanglitum la All Karbi Anglong matangte la Dima Hasao along pen nanglitum labangso election si pahai aphan ko-an sai kepon? Karbi Anglong along abang klem-olo. Karbi Anglong pen chetanglo lapen penang Karbi Anglong pen si longpo seta hala Dima Hasao abangke, hala ke kadokave ta chinilo ke chu council election ta Congress na cholong latum la. Aphrang aphrang hili kor atum abang si theri theri. Si. Halaso pen ajok mat, sila sa abangke, Dima Hasao abangke klem si. Lasi. Council along ma longle ma la. Tangte nangli kini kethoi pen nangli la kadokave arat aphan kopisi pachinidun non MP election? Kadokave arat ke ilitum ke chesong bom. Chesong kam kechunji aphansi la ke kimi alam kailo. Mane BJP Congress ason la chechak ma klemkledet pu akam kali. BJP Congress atum ba J.I. Kathar atum abangke lake chechak chot pu akam abang klemkledet. Ta nelitum abangke chak chepin pensi klembomlo, keklemtang laso non kedambom akam abangsi kam pechunpo. Dak ke isi ke Hemprek, Hemprek ta kelong ni rai dolo lake hadak, mane Bharat Kachari aron alo alongsi tok-anglo. Lake Karbi Anglong lapen Dima Hasao pusi amen tok-ang khangjang. Dak la hini pensi isi a Hemprek su selam pipo pu. Hala ke tok-ang alam do. Muthe dak a leader atum Congress punon, BJP punon, ba Jayanta Rongpi tang hala tang hala tang punon latum chesong pememedet hadak. Mane poklona akam choklem dam rong thite pusi laso Hemprek longledet. Si non la rat chithur thupaklo, chilonglo pulote lake, mane Hemprek ke longpo, la isi lo lake. Hini abangke dak kesung non hospital ta doctor dodo ave ave non Diphu Civil Hospital, Diphu, mane hala abangke civil pu kalilo, hala ke medical college hospital pu. Hadak si pina bemar so bemar sata, mane peme un-e refer po ha Dimapur ta ho, Nagaon ta ho, Guwahati ta ho. Lahai non ASDC jongsi MLA lahai pute ba MP lahai pute council cherai un-e lang pu seta. Ba council cheraidet pute hala abangke itum ha Guwahati as a medical college asonsi angton sik lang un-e a hospital selam un-e la. Te non abangke aning hanghedet. Mo pen ta neli pulo, BJP non Congress non, ha angsong atum ateng si kasuli nang apot, alangtum amethang aphu pen le kam klem ide dak Karbi Anglong along. Lasi bang alam karju pen amatsi lahai ahormu ta chepeme un-e. Netum jongsi power vanglo pute netum kelang ton peme. Nangtum non MP kilik along nang jongsi haidet pulo tangte nangli kopi keklem ponji aphansi kamatha duk pon dulu. Oi, lahai henlo ke. Hemprek hangpo. Hemprek hangpo dak lo charli di meme neli CM kedo ahut 68 high school, ME school provincialize tekanglo. Halaso aphi pen Congress ningkan 15 non BJP ta dothulelo, school si provincialize le. Neli CEM do ahut kepangcheng tekang college amukha ningkan 25 lo non, seta halahai ta provincialize thekthe. Si lahai kachesong, lahai pen kachesong pen chenglok si dak akesung non punang itum ke dak ke itum risomar atum ke akaprek kaprek adim si chongdat dam et people lo. Dak government pen, dak Assam government, non council government pen lahai varsai pipedet pulo. Si hala nelitum ahut ke neli CEM do ahut ke bang ta varsai pi apotsi along prek adim chongdam joklo. Hala abang ke keklem tang akam lo lahai.